Кӕм цы рцыд уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Ӕгас дуне абон мысынц Хуссар Ирыстоны фондз боны чи цыд, уыцы хӕсты амӕттӕгты. 2008 азы ӕстӕм августы Гуырдзыстоны гӕрзифтонг тыхты ныббырстӕй рацыд 10 азы. Донарӕхӕн дӕ цард ахӕм хорзӕх нӕ хӕццӕ кӕны Уӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕм. Цалдӕр азы сӕ хӕдзӕртты кърӕнтытӕй сыгъдӕг доны бӕсты чъизи дон кӕлы. Республикӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕныныл ӕмархайд. Хъӕуы цӕрӕг ӕмӕ кусӕг ӕрыгон бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц хӕдзӕрттӕ балхӕнынӕн. Сертификаттӕ абон балӕвар кодта Битарты Вячеслав. Дӕс азы размӕ Хуссар Ирыстоны райдыдта хӕст. Уӕд йӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сыстад Аланты байзӕддӕгты ног фӕлтӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, уыдонӕй алчидӕр йӕ зӕрдыл дардта нӕуӕдзӕм азты хабӕрттӕ. Сӕ хистӕрты лӕгдзинад сын уыд дӕнцӕг. Ӕмӕ кӕд тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, уӕддӕр дзы Уӕлахизы сӕраппонд иунӕг дӕр йӕ цард нӕ бавгъау кодта. Знаджы ныхмӕ ӕрлӕууыдысты. Уыцы хабар тугкалӕн хӕсты йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дӕс азмӕ цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ номарӕн мадзӕлттӕ райдыдтой музей Сожженных душ-ы цур. Дӕс азы размӕ ацы фӕндагыл Цхинвалы цӕрджытӕ сӕ фӕрныг къонатӕй лыгъдысты ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – сӕ сывӕллӕтты, хиуӕтты ӕмӕ сӕ удтӕ бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ знаджы хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕ никӕуыл ауӕрстой. Ӕстӕм августы ӕхсӕвы Гергиты Валерийы номыл асины дӕр уыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Ам 2008 азы августы зындгонд дирижер радта концерт. Ахӕм хуызы ссардта, ацы хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ республикӕйӕн дӕр ацы бынат ахсджиаг ссис. Ацы уӕззау бонтӕ мысгӕйӕ адӕм ӕрбалӕууынц кӕрӕдзийы фарсмӕ. Бирӕ къамтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ, судзаггаг цӕссыгтӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ. Цӕстытыл уайы уыцы ӕхсӕв. Арӕзт ӕрцыд къамтӕй равдыст дӕр. Ахӕм хуызы уӕрӕсейаг газеты уацхӕсджытӕ равдыстой Хуссар Ирыстоны уӕды ӕмӕ абоны цард. Уӕд уыдысты Хуссар Ирыстоны, ӕрлӕууыдысты, ам цы салдӕттӕ фӕмардысты, уыцы ныййарджыты фарсмӕ. Абон сӕ номыл хъуысыдысты бузныджы ныхӕстӕ. Очень страшное слово «был». И всегда, когда его произносишь по отношению к близким себе людям, сердце сжимается болью. И я рад, что 10 лет над Южной Осетией сияет мирное солнце. Хӕсты фондз бонмӕ хъӕбатырдзинады символ ссис Багаты Амираны сгарджыты къорд. Хъыгагӕн, ныр майор Багаты Амиран ӕмӕ капитан Джиоты Азӕмӕт се мбӕстӕгты фарсмӕ нал сты. Цхинвалы сын сӕвӕрдтой цыртытӕ. Ныр сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм цӕрдзысты Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕты. Сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕ уыдзӕн. Дӕс азы размӕ майор командӕ радта фӕстаг туджы ӕртахмӕ знагимӕ тох кӕнын. Йӕ фарсмӕ знагӕн ныхкъуырд раттынмӕ ӕрлӕууыдысты фараст лӕппуйы. Геройство, которое проявила группа Амирана Багаева, это было первое столкновение, боевое столкновение регулярной армии Республики Грузия и одного маленького подразделения Министерства обороны Республики Южная Осетия. И память о геройстве группы Амирана Багаева, геройстве двух человек, которые отдали свою жизнь, бюсты, которые мы сегодня открываем, она будет в народной, в людской памяти во все времена. Хуссар Ирыстоны хъӕбатыртӕ се сгуыхтдзинад кӕм равдыстой, уым сӕвӕрдтой дидинджытӕ, байхъуыстой Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕм. Кады караул та ӕхсын райдыдта. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕстӕм августы Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ кӕм фӕмард сты, уыцы бынӕттыл ӕрзылдысты. Хъӕбатырты уынгыл бавӕрдтой ӕстдӕсаздзыд ӕрыгон лӕппу Козаты Левы, гыццыл фалдӕр ӕфсӕддон Плиты Тамазы цырт. Фарӕстӕм августы телеуынынадмӕ хӕстӕг фӕмард мидхъуыддӕгты министрады кусӕг Гӕззаты Владислав. Афтӕ Цхинвалы алы уынджы дӕр. Кӕдӕм нӕ акӕсай, алы ран дӕр Уӕрӕсейы хъӕбулты хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ. Рацыд 10 азы, уары къӕвда, чи зоны ӕмӕ ӕрдз дӕр немӕ судзаггаг цӕссыгтӕй уары, 2008 азы чи фӕмард, уыдоныл. Зыхъуаты Жанна, Гӕззаты Зӕринӕ, Хъозаты Дзерассӕ, Бететы Алим, хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ арвыста тел. Бирӕнацион ирон адӕмӕн ацы бон у мысӕн ӕмӕ хъыджы бон. Цӕгат Ирыстоны ахӕм цӕрӕг нӕй ӕмӕ 10 азы размӕ цы тугкалын цау ӕрцыд, уый йын йӕ зӕрдӕ ма фӕриссын кӕна. Уыцы сау амӕттӕгты фидӕны сабырдзинадӕн сӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ баззайдзысты цӕргӕйӕ, никӕй ферох кӕндзыстӕм. Бахъуаджы рӕстӕг Хуссар Ирыстоны сӕрыл кӕй рахӕцыд ӕмӕ хӕст кӕй басабыр кодта, уый тыххӕй Уӕрӕсейӕн иууылдӕр уыдзыстӕм бузныг, загъд ис Битарты Вячеславы телы. Номарӕн цырӕгътӕ сыгътой абон Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны кӕрты сарӕзтой акци «Свеча памяти». Йӕ аразджытӕ сты республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ. Акцимӕ ӕрбацыдысты дӕсгай адӕймӕгтӕ. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ӕрымысыдысты хӕсты амӕттӕгты, стӕй ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ скуывтой Хуыцаумӕ, цӕмӕй ахӕм тугкалӕн цау макуал ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Хӕст куы рбацӕуы, уӕд йӕ разӕй ахӕссы адӕймаджы, адӕймаджы цард айсы ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцаумӕ ӕрмӕстдӕр хомӕ кувын ӕмӕ нӕ Ирыстон, нӕ иумӕйаг Ирыстон хуссарӕй цӕгатмӕ, цӕгатӕй хуссармӕ куыд никуы фена хӕсты хабар, куыд никуы фена мадӕлон куыд, куыд никуы фена нӕ хистӕрты зӕрдӕскъуыд хабӕрттӕ. Абон ацы мероприятий мах скодтам уый тыххӕй, цӕтхӕй райсом нӕ кӕстӕртӕ ма рох кӕной уыцы зындзинад, кӕцы рцыди нӕ Ирыстоныл, нӕ Хуссар, Цӕгат Ирыстон мах тӕккӕ дих нал кӕндзыстӕм, стӕм иу адӕм. Емӕ нӕ фӕнды цӕй тыххӕй ахӕм хабӕрттӕ Ирыстоныл куыд макуал ӕрцӕуой. Хӕсты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрымысыдысты Мӕскуыйы дӕр. Мысӕн мадзӕлтты сарӕзтой Чырыстийы ирвӕзынгӕнӕджы номыл аргъуаны. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис, минӕварады кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, уыцы хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Мысӕн мадзал уыд Хуссар Ирыстоны минӕварады дӕр. Абон уым паддзахадон тырысатӕ ӕруагътой. Уый фӕстӕ ссыгътой цырӕгътӕ. Уӕллаг Фыййагдоны алы сӕрд дӕр кърӕнтытӕй сау дон кӕлы. Уый цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ уӕвгӕ дзы разыйӕ чи баззайдзӕн? Цалдӕр азы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл архайынц. Уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн сын стыр ӕххуыс у администраци. Донхъуаг сӕ нӕ уадзы. Ласынц сӕм сыгъдӕг нуазыны дон. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын уыцы дон ницӕй фаг кӕны. Фарстамӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кърӕнтытӕй сау-сауид дон кӕм цӕуы, ахӕм видеоӕрмӕджытӕ социалон хызӕгты арӕх ӕмбӕлынц. Сӕ фылдӕр ист сты Уӕллаг Фиагдоны. Ацы видеойы систа сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Елена Запорожцева. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм чъизи дон канд цӕрӕн хӕдзӕртты нӕ кӕлы. Поселочы астӕу цы боцкъа ис, дон уырдыгӕй ӕрбахӕссӕм. Ӕрӕджы дӕр ма нӕ дон бынтон сауӕй цыд. Систон ӕй видеомӕ ӕмӕ кӕд тӕрсгӕ дӕр кодтон, уӕддӕр ӕй интернетмӕ баппӕрстон. Ныр гыццыл фӕсыгъдӕгдӕр. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарӕм, сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндонмӕ куы райдайой цӕуын, уӕдмӕ дон бынтондӕр кӕй ссыгъдӕг уыдзӕн, уый. Ахӕм уавӕр ис поселочы цы республикон пульмонологион центр ис, уым дӕр. Уӕдӕ рынчындоны пъовыр йӕ ведраимӕ донмӕ куы фӕцӕйцӕуы, уӕд уый дӕр диссаг никӕмӕуал кӕсы. Кърантытӕй цы дон кӕлы, уый хӕринаг кӕнынӕн нӕ бӕззы. Нӕ дон цалдӕр боны цыди чъизийӕ, ӕзмисхӕццӕ, мӕ дзы нӕ пайда кодтам хӕринаг кӕнынӕн. Дыууӕ боны гыццыл фӕсыгъдӕгдӕр и нӕ дон, фӕлӕ уӕддӕр ласӕм машинӕйӕ сыгъдӕг дон комӕй, мӕ донӕй пайда кӕнӕм ӕмӕ дзы рынчынтӕн хӕринаг кӕнӕм. Раздӕр поселокмӕ дон комӕй цыд, фӕлӕ цъититӕ кӕй тайынц ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ арӕх кӕй вӕййынц, уый тыххӕй донӕмбырдгӕнӕнмӕ чъизи дон бакӕлы. Бынӕттон администрацийы фарста аиуварс кӕнынӕн мадзал ссардтой. Сӕхи тых ӕмӕ хъаруйы фӕрцы суадонӕй хъӕумӕ ӕрӕвӕрдтой доны хӕтӕлтӕ. Фӕлӕ хӕтӕлтӕ сӕ диаметрмӕ гӕсгӕ уӕрӕх нӕ разындысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕрдыгон дон алкӕй фаг нӕ кӕны. Уымӕ гӕсгӕ коммуналон лӕггӕдты кусджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис ӕмӕ та ногӕй зӕронд донӕмбырдгӕнӕнӕй пайда кӕнын райдыдтой. Ацы проблемӕ махӕн фӕзынди цыппар азы размӕ. Дон уый размӕты дӕр сыгъдӕгӕй цыди, афтӕ-иу кӕд гыццыл лакъонгонд уыди, уӕддӕр уый мӕнӕ тынг къӕвдаты фӕстӕ. Фӕлӕ стыр проблемӕ нын фӕзынди цыппар азы размӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг куы фӕзыны, афтӕ махӕн нӕ фыццаг хӕс у адӕмӕн дон, сыгъдӕг дон ласын. Кӕцы бакӕнӕм, уыцы сахат ӕрбаласӕм дон, адӕмӕн вӕййы сыгъдӕг дон. Дзырдтон хицауадмӕ дӕр, районы хицауимӕ дӕр дзырдтон, районы хсӕнӕй. Цалынмӕ администрацийы фарста аиуварс кӕныныл архайынц, уӕдмӕ уал адӕм пайда кӕндзысты донласӕн машинӕтӕ хъӕумӕ цы дон ласынц, уымӕй. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы кърантытӕй кӕддӕрау сыгъдӕг дон кӕй райдайдзӕн кӕлын, ууыл. Уыимӕ уавӕр Уӕллаг Фыййагдоны хорзырдӕм аивдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Уый та уымӕн, ӕмӕ дондзӕуӕн системӕйыл 60 азы цӕуы, заууатмӕ ӕрцыд, хъӕуы йӕ раивын. Фӕлӕ бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусы хъӕуты рӕзты паддзахадон программӕ. Йӕ фӕлгӕты хъӕуы цӕрӕг ӕмӕ кусӕг ӕрыгон бинонтӕ ӕмӕ специалисттӕн сӕ бон у сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы аз субсидитӕ райстой 36 бинонтӕ. Абон сын сӕ сертификаттӕ кадджын уавӕры радта Битарты Вячеслав. Ног хӕдзар балхӕндзӕн балхӕныны бӕллиц сыххӕст уыдзӕн Ног Бӕтӕхъойхъӕуккаг Бӕззаты бинонтӕн дӕр. Сӕ циныл бацин кодта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Къуындӕг уавӕрты, фӕлӕ ӕнгом ӕмӕ хӕларӕй афтӕ цӕрынц Ног Бӕтӕхъойхъӕуккаг Бӕззаты бинонтӕ. Дыууӕ фырты сӕ бинойнӕгтимӕ, цоты цот ӕртӕйӕ. Хӕдзары хистӕр Зӕлинӕ стыр бинонтыл цин кӕны, фӕлӕ сын хӕдзары ӕмбӕлгӕ бынат кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл йӕ зӕрдӕ рагӕй риссы. Бирӕ стӕм ӕмӕ бирӕ кӕсынц ӕмӕ нӕ фаг кӕнынц. Берӕ дыууӕ комитетмӕ, джинджыр фӕлӕ дыууӕ комитетмӕ нӕй. Чызг мемӕ, адон сӕхи комнаты, лӕппутӕ та диваныл мӕн ам. Иу-иу диваны, иннӕ та креслы. Сӕ зӕххы хай дӕр хӕрзчысыл, фӕлӕ дзы Бӕззаты бинонтӕ уӕддӕр раппӕлинаг цӕхӕрадон сарӕзтой. Уымӕй уӕлдай ма дарынц хъуг, род ӕмӕ кӕрчытӕ. Сӕ хӕдзарад бӕргӕ фестырдӕр кӕниккой, фӕлӕ бынат кӕм ис. Ӕртӕ сывӕллоны хъомыл кӕнгӕйӕ ма чындз Зӕлинӕ кусгӕ дӕр кӕны, у Хуымӕллӕджы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Йӕ къай Тимуримӕ хи хӕдзар балхӕнынмӕ рагӕй бӕллыдысты. Сӕ бӕллиц сӕххӕст районты социалон къабазы ӕрыгон специалисттӕн сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны паддзахадон программӕйы руаджы. Ныр тагъд рӕстӕджы Бӕззаты ӕрыгон бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕрцӕрдзысты ног хӕдзары. Программӕ базыдтон Беслӕны администрацийы администрацийӕ ӕмӕ мын загътой ахӕм ахӕм программӕйы, куыд хъӕуы хъӕуккаг скъолайы кусыс, уымӕ гӕсгӕ дын ӕмбӕлы ахӕм программӕмӕ бадӕттын дӕ гӕххӕттытӕ. Уымӕй уӕлдай та ма ӕртӕ сывӕллоны дын кӕй уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ уырныдта, афтӕ тагъд уыдзӕни, ӕмӕ мӕм куы рдзырдтой администрацийӕ, ӕмӕ ма дӕ гӕххӕттыты рахӕсс, зӕгъгӕ, уӕд цӕттӕ мын ӕмбырдӕй куы уыдысты сельсовет, уӕд рахӕссы, зӕгъгӕ, ӕмӕ демӕ ӕрныхас кӕнӕм бӕстон дӕ хъуыддаг размӕ фӕцӕуы, зӕгъгӕ. Уӕд мӕхи дӕр нӕ уырныдта. 1 134 000 сомы радих кодтой Бӕззаты бинонтӕн. Ног хӕдзарыл цин кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр. Сӕ ныййарджыты хуызӕн сӕ сӕхи хъӕуы цӕрын фӕнды. Мӕн фӕнды, цӕмӕй цӕрӕм хъӕуы. Ӕз хъӕуы цард тынг бирӕ уарзын. Горӕт Горӕты мӕ нӕ фӕнды цӕрын. Уарзын фос, бынат бирӕ. Бӕззаты бинонтӕй уӕлдай ма сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн сертификаттӕ абон райстой дыууын фондз бинонтӕ. Уыдонӕй 19 сты ӕрыгон бинонтӕ ӕмӕ специалисттӕ. Кадджын уавӕры сын сӕ гӕххӕттытӕ радта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Будем и дальше вести такую работу, чтобы создавать условия, как я уже сказал, в сельских населенных пунктах. И, конечно же, те средства, которые в республику будут поступать, больше не будут распределяться всем, кому удастся добраться до этой программы, а будут распределяться прежде всего для сельских специалистов. Это учителя, врачи, конечно же, специалисты аграрного комплекса, это и агрономы, животноводы, и механизаторы, и водители и так далее. Ӕдӕппӕтӕй хъӕуты рӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты хъӕуты цӕрджыты цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ацы аз федералон бюджетӕй радих кодтой 17 милуан 378 000 сомы, республикӕйы бюджетӕй милуан 308 000 сомы, муниципалитеттӕ та сын радтой 5 милуан 165 000 сомы. Субсидиты бӕрц бӕрӕггонд цыд, иу бинойнагмӕ цал квадратон метры хауы, уыдоны аргъмӕ гӕсгӕ. Фӕрӕзтӕ хардзгонд хъуамӕ ӕрцӕуой иу афӕдзмӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз сертификаттӕ райстой дыууӕ бинонтӕ фылдӕр. 2019 азы та фӕнд кӕнынц субсидитӕ 45 бинонтӕн раттын. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джызӕлы цалцӕг кӕнынц Хъолайы цъитийы амӕттӕгтӕн цыртдзӕвӕн. Байгом ӕй кодтой 2003 азы. 15 азмӕ сцалцӕг кодтой ӕрмӕстдӕр монумент. Ныр та бӕрнон адӕм базилдзысты мемориалон комплексмӕ ӕнӕхъӕнӕй. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой дыууынӕм сентябрмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ сфидар кӕндзысты цыртдзӕвӕн, сцалцӕг кӕндзысты бахизӕн дӕр. Сӕвӕрдзысты мемориалон фӕйнӕджытӕ, чи дзы фӕмард, уыдоны нӕмттимӕ. Уыцы куыстытӕ кӕнынц бынӕттон администрацийы хӕрдзтӕй. Ӕххуыс сын кӕнынц амалхъом адӕм ӕмӕ хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Фарон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы куыстытӕ хъуамӕ ацы аз конд ӕрцӕуой ӕмӕ нӕ районы администрацийы тыхтӕй, нӕ хъӕуы администрацийы тыхтӕй цыртдзӕвӕн йӕхӕдӕг ӕмӕ цыртдзӕвӕн цӕуыл у, уыдон конд ӕрцӕудзысты, цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Цыдӕриддӕр и йӕ алыварс плиткӕ, бордюр, уыдон конд ӕрцӕудзысты, цалцӕггонд ӕрцӕудзӕни территори, цыдӕриддӕр дзы ис, уый. Ӕмӕ дыууынӕм сентябрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕндӕй конд ӕрцӕудзӕнис. Хъолайы цъитийы амӕттаг чи баис, уыдоны номыл Дзӕуджыхъӕуы та байгом кодтой равдыст. 2009 азы сентябры Геналдоны комы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый ахаста 125 адӕймаджы царды. Равдысты сӕйраг нысан у, цы адӕм дзы фӕмард, уыдоны ӕрхъуыды кӕнын ӕмӕ сын ахӕм хуызы сӕ рухс нӕмттӕ ссарын. Экспозици скодтой амӕттӕгты хиуӕтты къамтӕй. Проекты ӕрхъуыдыгӕнджытӕй иу у Гокъоты Алисӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм равдыст алкӕй царды уӕлдай ахсджиаг бынат ахсы. Мӕнӕ ахӕм зӕрдӕриссӕн цау кӕй ӕрцыд, уый ӕгас бӕстӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр сӕнкъуысын кодта. Фыдбылызы амӕттӕгтӕн ӕмӕ сӕ хиуӕттӕн адӕм иуылдӕр тӕригъӕд кодтой. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссарынц алы хатт дӕр. Ацы проект дӕр уый тыххӕй конд у. Ома адӕм иузӕрдион кӕй сты ӕмӕ фыдбылызы рӕстӕг сӕхи кӕй нӕ аиуварс кӕндзысты ӕмӕ баххуыс кӕнынмӕ кӕй батагъд кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Тӕмисчы реабилитацион центры сывӕллӕттӕн сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Радзырдтой сын фӕндагыл цӕуыны домӕнты тыххӕй. Мадзал архайдтой Уӕрӕсейы шофырты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕдасдзинады лабораторийы тренертӕ. Мадзал аразджытӕ сывӕллӕттӕн радзырдтой ӕмӕ равдыстой фӕндагыл тӕссаг уавӕрӕй хи куыд бахизын хъӕуы, уый тыххӕй, стӕй фӕндӕгтыл цӕуыны ӕмӕ домӕнтӕ куыд ахсджиаг сты, уый. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой велосипедтыл цӕуыны домӕнтӕм. Уый тыххӕй реабилитацион центры кӕрты скодтой сӕрмагонд фӕз. Уым алкӕй бон дӕр уыд велосипедыл раст куыд цӕуын хъӕуы, уый равдисын. Иу хатт ма сын бафӕдзӕхстой, сӕрыл ӕнӕмӕнг ӕмбӕлгӕ худтӕ дарын кӕй хъӕуы, уый. Балцы размӕ та велосипедмӕ ӕркӕсын. Ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕм фылдӕр цӕстдард куы цӕуа, уӕд хи бахъахъхъӕнынӕн пайда уыдзӕн. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ паддзахадон автоинспекцийы арӕх саразынц. Алы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт дӕр хъуамӕ уа зылд. Проект горӕты ӕнцонвадат цардархайды ӕмӕ аивдзинады фӕлгӕты банывыл кӕндзысты бирӕ хӕдзӕртты кӕртытӕ. Куыстытӕ кӕндзысты 34 объекты, уыдонӕй дыууын авд сты Дзӕуджыхъӕуы. Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парк дӕр ис уыцы номхыгъды. Проект сыххӕст кӕнынӕн радих кодтой 100 милуан сомы. Куыстытӕ арӕзт цӕуынц цӕрджыты курдиӕттӕ хынцгӕйӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног цалцӕггонд кӕртыты сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ фӕллад суадзынӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Нӕ бон у, ма йӕ кӕнӕм. Сывӕллӕттӕн дӕр, нӕ хистӕртӕн дӕр хъуамӕ скӕнӕм ацы кӕрт. Иу дыууӕ къуыри, ӕртӕ къуыри фӕстӕ хонӕм уӕ, ӕрбацӕут ма йӕ фенут. Хъуамӕ уӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа ӕмӕ цӕрджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа. Ахӕм фӕндтӕ нын ис, цӕмӕй алы кӕрт дӕр саразӕм. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд хъуамӕ йӕ афтӕ скӕнӕм. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.